Ini bagaimana cerita ini begini? Dia juga semangat lah, dia mau tidak mau ambil di ujung-ujung, dia mau dekat ke mulut sana. Oh iya, mesti beli kas jagung aja. Kasih dia lagi. Ini siapa? Vero. Orpa, ambil jagung kasih Salo di sana dulu, Nak. Jagung. Hah? Ini juga semangat juga dia kau makan dia juga tidak mau stop, dia cepat-cepat. Ini supaya bisa gigit sama-sama. Lihat tuh, lihat.